Tondu ära maasikapeenrasse mine, vaata. Tondu, näe, emme näitab sulle, et punased... Istu. Jah, istu. Tondu, istu. Need on punased. Tondu, millised maasikad kõlbavad? Punased maasikad on head maasikad. Rohelised maasikad. Ei tohi. Abi tahad, jah. Me ei tohi anda maasikat, me õpetame ta maasikaid sööma. Rohelised maasikad, need ei kõlba veel süüa, Tondu. No, mahemaasikad, nad on saanud kompostiks, ainult muld on saanud komposteeritud lamba ja hobuse sõnniku segu. Siin üks jagu muidugi oleneb ka maast, näiteks, et kui siin öeldakse, et porgandit on hea kasvatada turba maa peal, et tulevad ilusad porgandid tõepoolest, et porgandit on lihtne kasvatada turba maa peal, aga samas nende näiteks mineraalainete sisaldus ja suhkrusisaldus jääb palju väiksemaks, nii et selline õige muld peab ka olema. Paistab, et siit on natukene vaja veel oodata, kui järgmised punaseks saavad. Vaata, praegu on see esimesed suuremad on otsa saanud, aga... Peale esimest maailmasõda algas siis kõva põllumajanduse kemiseerimine, aga enne seda olid ikkagi sellised tõlised talumehetarkused ja tuleb asja uuesti paika panna, sest et ega toidupuudust maailmas pole, et me peaks meeletut massi taga ajama, et pigem kvaliteeti. No, mahetootmine on Eestis praegu muidugi tõsiselt arenev, sest kui 2000. aastal maksta esimesed mahetoetused riiklikult välja, siis tuli palju inimesi juurde. Ühest küljest, kas nad nüüd kõik on väga tõsist maheusku, aga igatahes nad sellega tegelevad ja paistab, et nendel läheb hästi. 2013. aastaks peab Eestist olema 10% põllumajandusmaad mahe. Ja praegu see protsent on, ma ei julge nüüd väga täpselt ütelda, kas midagi 3 või 4 kusagil umbes selles tuuris. Noh, ega me nüüd ainult oma toodangu peal ka ei ela ja me ikka ostame poes tavatoodangut ka. Aga võimalikult palju, mis vähegi võimalik ja ütleme juurikad ja marjad ja õunad ja sellised asjad on ikka kõik mahedad. Maailmas on nii palju mõjutud, mis inimese tervist mõjutab, geneetiline pagas, kogu see informatsioon, mis talle kogu elu juures kaasa tuleb, aga selgelt on näiteks arusaadavad need allergilised haigused, kogu see süsteem, mida näiteks mahetoidu juures on palju vähem. Samuti näiteks on palju inimesi on sellised, kes näiteks ütlevad, et nad ei saa süüa paprikat. Aga kui annad talle mahepaprikat, saab süüa. Nii et küsimus ei ole puhtalt ainult selles tootes, vaid küsimus on selle toote kasvatamises ja selles nagu taustas, milliseid agrokemikaalide jääkede näiteks sisaldab. Üldiselt arvatakse, et kõik mis on mahe, et need on hästi väikesed, aga nende maasikate järgi küll seda ei saa ütelda ja mis on õigesti kasvatatud mahe, see on ikka sama suur ja sama ilus, nii et ei saa arvata, et need peaksid mingid väikesed punnid olema. Viska vänta, panemine. Väga hea, ega see pole vigat, küll ta umbrohtu tapab. Ja siis tulevad muud kõik kribulad, mis siit edasi tulevad, kapsad ja siis seal katteloori all on natukene paprikat ja tomatit, oad ja herned ja kõige lõpus on salatid. Ja siit tuleb siis meie põhiasi, mis on siis porgand. Nad on praegu siin väga hea sellise avatud tuulega koha peal, kus pole kärbsele hea elada, sest et vaata, eriti linnaaedades, kus korralikud koduperenaised tahavad porgandit õunapuude all kasvatada, et kõikidel putukatel on väga hea tuulevaikne koht ja tekib erilised hävitusprobleemid. Paprika on õrnem kui tomat. On. Ja paprika võttis külm ära, aga tomatid küljas. Nii, korras. Siin pole üldse umbrohtu. Vaata, Mons, kui puhas see on. Tule siia, Tondu. Tule siia. Tule. Tule vaatame, kas sigu ka kuskil on. Nii, kus ma selle augu nüüd tegin? Kadus auk ära. Majad me ostsime siis, kui ma olin 23 aastane. Nii et praktiliselt sel ajal, kui vennad veel õppisid alles viina joomist poe taga, sel ajal mina olin ikka juba kõva talupidaja. Nii, aktiveerib meil seda komposti elu. Ja siis Liise sündis meil 82
jah, siis ma olin 22-aastane. 504 kõrvenega see preparaat. Aga hästi komposteerub praegu täitsa soe. Aga noh, meil on lapsed kõiki töid kogu aeg tegema ja selles suhtes mul on ka hea meel, et noh, Jaagup hakkas ka talupidajaks, et tavaliselt öeldakse, et talutööd tapavad kõik lapsed nii ära, et keegi ei viitsi enam mingisugust tööd teha, aga noh, kuna nüüd on elav näide sellest olemas, et mõni mees ikkagi viitsib. Nii, korras. Kui põllutööd tehtud, siis võib natukene õlut ka juua ja pärast veel restoranitöö ka ees, nii et väike karastus vahepeal kulub ära. Pole viga vahune, aga maitse läheb iga päevaga paremaks. Sobib. No õlut me oleme siin teinud juba sellest ajast, kui me tulime. Ja Saaremaal on just nagu 2 koolkonda, et üks koolkond on selline, kes kasutab ainult õllepärmi ja teised on need, kes kasutavad pagaripärmi. Ja need õllepärmi mehed oleme meie siin Lääne-Saaremaal ja nii, et see pärm käib aga tegijate vahel ringi. Aga paraku on häda selles, et jah, iga aastaga jääb tegijaid vähemaks, nii et nüüd praegu näiteks Kihelkonna vallas vist ainult 3-4 meest veel teevad. Kui ma alustasin, no siis oli paarkümmend neid, nii et õlu on paraku poes liiga odav, keegi ei viitsi enam ise teha. Aga te võiksite supikausid juba hakkama panna, sest muidu see laud on kole tühineb välja. Jah. Tema on Karen ja Karen on meie peakokk, hariduselt muusik ja sotsiaalpedagoog, töötanud kehalise kasvatuse õpetaja kinnisvaramaaklerina ja sündinud tegelikult Kanadas. Ja Karen teab maailma mahetoitudest kõik, ta teab toorainest kõik, ta teab toitudest kõik, nii et oleks meil ainult toorainet võtta, me võiks teha ükskõik mida. Kogu maailmas on praktiliselt kõik asjad mahedana olemas ja et kui me siis midagi teeme, et siis me saame teha nii Itaalia toitu, nii Hiina toitu, nii Vene toitu kui Eesti toitu ja et inimesed kõik asju saaksid, et muidu on kole igav, kui me ainult kaerakilet ja tanguputru pakume, et noh, palju sa seda ikka jõuad süüa? Täna meil on ahjus praegu lambahautis ja potis on üks vasikalihast gulassupp ja meil on ka kotletid täna ja spinati maasikasalat. Et siin on vasikalihatükid ja kartulitükid. Seda kuleb veel natuke. Meil tuleb üks grupp sööma ja siis peame selle soola ja pipra õigeks saama ja kuumusega. Pipart juurde panna. Pipart juurde. Kuidas soolad on? Nõksa juurde, aga mitte palju. Nõksa juurde, tuleb pipart juurde panna. Köögitudrukutel on üks suur häda, et nad ei taha kunagi soola panna, aga soola peab olema, see toob maitsed välja. Ja ongi kõik. Annika, paned taldrikud hakkama. See on mu esivanemate saar. Mul on väiksed lapsed ja ma leian, et turvalisus on väga tähtis, et nad tunnevad, et nad kasvavad üles turvalises ühiskonnas ja suur linn teispool maailma seal Kanadas ja New Yorgis, sellised linnad, nad ei ole üldse turvaline tunne lapsele. Siin saad koolist lahti, lähed, kõnnid koju, ema ise, ma ei muretse üldse, et nad ei jõua koju või kui nad on pooltunni hiljaks jäänud, siis nad on jäänud kuskile oma sõbraga mängima, ma ei arva, et keegi on neid ära vägistanud või ära viinud või midagi hirmsat ei ole juhtunud. Jah, ma lähen vaatan. Aga ma ei ole ettekandja, ma ei lähe oma mütsiga sinna, ma nüüd piilun. Karen, Põlvamaa käsitöölistega on tegu, ma ütlesin, kus nende kastide kaupa toodangut on, mida meie voodi müüki panna. Täna ei ole kaasas, järgmine kord. Ja ma tahtsin ütelda, et kõik mehed, kellel kurk kuivab, et võite omale õlle ka tellida, nii et aga mees on rooli taga paraku. Siis tulge edasi minu juurde, mul on keldris 3 suurt õllenõud, 200 liitrit ootamas, spetsiaalselt naistele tehtud. Karen, ma panin klaveriga hakkama, sa pead tegema vähemalt ühe soneti. Kas sa mängid? Põlva naised spetsiaalselt tellisid. Ei. Igal juhul. See on roheline salat maasikatega ja maasikad on minu enda põllult. Nii et jah, sel aastal väga hea maasikasaak. Tule tee, üks saab kord ka. Üks saab kord. Praegu on just õige aeg. Siis pärast läheb kiireks. Siin on telekas. Jaa, pärast läheb kiireks. Siin on telekas ju. Tule. Ma tean ainult üks kord, aga see klaver on nii halb. Ma tean, et see klaver on häälest ära. Meie peakokk teeb nüüd salati auks ühe akordi ka, aga meil on klaver häälest ära.
nii, arvu. Aga ma pean ütlema, et vist eelmine aasta, kas me oleme ainult ühe taldrik korra lõhkunud, mis läks saalis maha kukkus. Oot nii. Ja ma pean teile kohe ütlema, et ärge loodkegi, et ma laulma hakkan. Seda, siis teil läheb söögiisu ära. Nii et head isu. Noorkondiitri diplomitöö. No teed kaapekaku ka või paned viimasele otsa? Hästi täpselt. Tubli. Väga hea, sulle hästi.